tro cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob Look Babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. OK, so ni'n nabod ein gilydd. Yeah. A falle bydd yna rai pobl sydd yn gwrando yn nabod ni hefyd. Gwybod amdanyn ni. Yn gwybod amdano ni, yn ffrindiau ni, yn perthyn ni. Gobeithio ddim yn perthyn ni, actually. Yeah. Ond, ie, un sydd ddim yn nabod ni, falle dylwn ni gyflwyno'n hunan tyma bach. Neu cyflwyno'n gilydd. Oh. Yeah? OK. So... Iawn, cadw'n gynta. OK, fyswn ni'n cyflwyno Catrin Herbert fel Golden Retriever, egni Golden Retriever. So mae hi'n... Sa'n gwybod sut, literally, ei sŵn yna. Dyna Catrin Herbert. Fi'n sôn o'n deeply nervous, but yeah, to be fair, weithiau. Egni nervous. Oh, yeah. Ond fel Cadwch ymlaen positive. gwrando'r podlediad yma, ble mae un o'r cyflwyniad gyda massive nervous energy. Ond mae'n ffain achos fi'n balance o fe mas. Wyt ti? Gyda zen. Na, achos, right. Cat Morris, then, bawb. O'n i'n meddwl pan nes i cwrdd a dechrau siarad gyda Cat, bod hi'n eitha fel, really cool. Oh. Bach yn black cat energy, Yeah. fel mae'r lesbians yn dweud. Yeah. Bach mwy, dim standoffish, dim hwnna'n harsh, Wel. ond bach mwy fel... I don't know, cymryd bach mwy i derbyn pobl mewn i'r fold. Mae'n wal. Mae'n bach o wal. Yeah. Ble fi fel, good God, build a wall. Yeah. Achos, Build the wall. ddim fel na ddo. Na. Ond fi'n arguably rhy agored. Na. Wel, ond mae'n dda yn podcast, so... Yeah, buckle in. So, dyna ni. Dyna ni. A ni wedi bod yn ffrindiau sbal fach nawr. So, ni'n meddwl, pam lai na wneud... Wel, just ffilmo a recordio beth ni'n siarad am anyway. Ie, achos fi'n meddwl mae'n gallu bod yn diddorol, weithiau. Wel, bob amser. Bob tro, drwy'r amser. Trwy'r amser yn diddorol, tiwniwch mewn. Dyma Pob Look Babe. Dyma ni. Dyma ni. Syth mewn. Syth mewn iddo fe. Pob Look Babe, croeso. Croeso gynta. Ie, Pob Look Babe. Pam ni'n neud hwn? Gwestiwn da. Ie. Ti'n be, ni jyst yn lico sgwrsio, really, yn mwy yna dim. Ie, ond fi'n meddwl beth sydd wedi sort of hala ni eisiau gwneud yn nawr, a sort of am y pynciau mwy sort of queer hoiw yma, ond hefyd, honestly, bach o bopeth, yw this lesbian renaissance ni wedi gweld eleni. 2024. It's funny, Blwyddyn y lesbian. Right? Right. Mae wedi fod Renee Rapp, Billie Eilish, Chapel Row. Chapel Row, oh my gosh, Chapel Row. So pam Pob Look Babe? Pob Look Babe. Wel... Os chi ddim yn gwybod. Os chi ddim gallu... Sa'n siŵr chi wedi cyrraedd fan hyn. Os chi ddim yn gwybod. Mae pobl... So, i pawb sy'n gwrando, mae dyn ni Lightbox sydd wedi hala ni'n insane yn trio set o lan heddi, a mae'n dweud Pob Look Babe. Just rhaid gofyn chi di anghofio enw'r podcast. Yeah, os chi ddim yn meddwl o dda werth e, honestly, just peidiwch gweud os Cat, achos, my God. Oh, God. Bydde ti byth yn meddwl, dyna oedd y peth mwyaf rhwystredig i set o lan. Y Rhwng y mics a'r cameras. Got it. No. So mae Pob Look Babe yn teitl i un o hoff gynnau fi'r flwyddyn gan Chapel Row. Mae'n iconic. I can't get into like how much it speaks to me right now. Achos on a surface level, absolute bop. Pawb yn joio'r the whole album. Mae'n banger. Yeah. Ond on a deeper level, oof, been there. Pob Look Babe. Yeah. Mae fe just yn fel... Hefyd, mae'n swnio fel rhywbeth bys yn ni'n dweud. Pob Look Babe. Fel, Pob Look yn hwnna, babe. 100%, yeah. Mae fe. It wouldn't work os ydw e'n fel Pob Look hun. Na. A fi'n meddwl fel general sort of neges i unrhyw un sydd yn sort of... Mynd troi ffigro fe mas. Hyd yn oed os chi wedi bod allan ys ages, mae'n dal gymaint, i fi anyway, mae'n dal gymaint o ffigro mas dal i wneud, and probably still nawr. Yeah. O ran just fel, unwaith ti di ffigro mas ti dy hun, mae rhaid i ffigro mas y dating scene, a mae hwnna'n chaos. Okay, right, so gan ni fynd, let's deep dive. Yeah. A dating scene hoiw, neu bi, neu LGBTQ+. Pam
Wyt ti, sut fysa ti, os oedd rhywun yn gofyn ti, bydd nhw byth ti cael profiad ohono fe, a nhw'n gofyn ti disgrifio fe mewn fel un brawddeg. Minefield, be honest, achos, I mean, I think ni gyd i bod gyda rhywun sydd wedi bod gyda ffrind ni, sydd wedi bod gyda ex ni, neu sydd wedi... Ond achos, ddim achos fel We Love the Drama, mae rai bobl definitely yn. Ond, I'll speak for myself, ti just methu osgoia. Na. Fi di fel deitio mewn gwledydd arall, am bod gwledydd arall fi'n meddwl Lloegr. A mae'r problemau yma dal yn crop o lad. Ma fe, ond fi'n meddwl, wyt ti'n meddwl falle mae rhai ohono oherwydd, falle yn wedi pan chi'n ifancach neu chi just newydd o'r mas, chi fel arfer, dyw e ddim yn amlwg pwy sy'n... pan chi arfer mewn mas pan chi'n ifancach, os chi ddim mewn gay club, os chi ddim really, os chi'n swil, neu chi ddim yn rhywun sy'n mynd i gofyn, wyt ti'n gay, neu trio flirt efo merch arall, tra gofyn nhw fod yn super straight. A so, fel arfer, chi'n deitio pobl sy'n nabod rhywun chi'n nabod. Achos mae'n haws. And I will say, hyd yn oed pan ti'n cyrraedd y pwynt ble ti yn dechrau mynd i gay bars a stuff, fi erioed, ydy hwn yn wir dal? Oedd e definitely were am ages. Fi erioed i pull mewn gay bar. Dim unwaith. Fi wedi. Fi heb, cos fi'n hoffi fel... Sydd sy'n geirio hwn. Fel ambiguous, not like... Ydy hwn yn mynd problematic nawr. Ond fel, fi'n hoffi... Dim ond rai merched, bydde ti'n gallu gweld nhw o bell, bydde ti'n gael pretty good guess. It's not for cert, wrth gwrs, bydde ddim. Ond bydde ti fel, hi'n... Ond fel, fi'n dieddol o sort of fod yn attracted i'n merched sy'n bach mwy fel... Like, bydde ti ddim o reidrwydd yn gwybod o edrych nhw. Not that you can anyway. Na. Pa bod gwybod fi'n meddwl? Fi o'n bod yn hwnna, os fi hefyd, type fi, whatever, sgen i ddim yn type, ond mewn merched, fi'n licio merched ffem. Same. So ma fe bach yn anoddach. Mae'n gallu bod yn anoddach i spoto. O bod, A weithiau, bys y merched falle jyst yn cymryd e fel, ti'n trio bod yn ffrind i fi. Ond like, honestly... Beth yw'r gwahaneth rhwng just bod yn neis i rhywun a flirt. Falle bod na un, fi just yn crap yn flirt. Hwnnw'n fi'n bod yn defensive nawr, achos yr unig reswm, fi ddim wedi bod yn gay, maybe they were lying, ond bob tro maen nhw wedi bod fel, I've got a boyfriend. Bob tro, ti kind of fel... Mae croeso i bawb fan hyn. Oes, mae croeso i bawb. Ond ti'n meddwl, mae rai ohonyn nhw fel, oh my god, fi'n more flattered, ond mae boyfriend fi reit fan hyn, a fi fel, sorry, well, didn't know. Whoops. A maen nhw'n generally eitha cool, achos yn gyffredinol, mae'r bachgen sydd gyda merched, girlfriends bi, especially os maen nhw'n fel cool gyda mynd i'r fel club gyda nhw'n stuff. Like, nhw'n pretty sound, nhw ddim yn mynd i fod fel, nhw'n mynd i fod fel, sweet. Achos mae hwnna'n holl topic arall, achos fi'n teimlo dyw dynion yn gyffredinol ddim yn cymryd menywod fel threat. Mae hwnna'n wir. Sydd yn rhannol yn beth da, achos mae'n golygu bod ti ddim yn cael that kind of... ond mae'n ffordd, mae'n rhywbeth arall, achos dyn ni ddim yn gweld ni fel cystadleuaeth. Dyn ni ddim yn gweld ni ar un lefel. Dyn ni ddim ar un lefel. Ond mae hwnna'n rhywbeth ddiddorol, actually, achos ges i brofiad fel mis yn ôl pen blwydd fi. Sut wyt ti'n teimlo am pobl syth, dim just fel cwpl o bobl syth mewn clubs, ond pan mae fel hen parties, a beth o'na yn mynd i clybiau hoiw bron fel... I don't know, fi'n gweld dau fi'n gweld falle maen nhw'n gweld e fel gwagle saff i menywod, achos mae lot o clubs ddim yn saff. Na, 100%. Ond hefyd maen nhw'n gweld e bron fel fi moyn mynd lle mor gays, achos ni'n loads o hwyl, a we're not there to be peered at. Ond hefyd, fi ddim yn meddwl bod nhw fanna for like these gays, fel merched hoiw. Exactly, for like a wedyn ti... I think mae'n case by case basis, i raddau. Henders falle less so. Mae hwnna, Ond generally, fi'n meddwl, mae'n dibynnu, os yw ti'n rhywun sydd yn gefnogol yn gyffredinol o bobl hoiw, neu ti fanna gyda ffrindiau hoiw ti, achos bod nhw eisiau mynd fanna neu be bynnag, mae'n wahanol iawn i os ti just fel bron fel dim freak show, bron fel, ti'n fel pan ti yn y circus, a ti just gweld sut maen nhw'n byw. Oh my god, Ond wedyn fi'n mynd yn offended pan maen nhw fel, oh my god, like, ti yn oh my god, sorry, un, just yn dweud hello, a dau, you're in a gay bar. You're in a gay bar. Mae cwpl o beth, o'n i arfer, oedd gen i ti, ac o'n i'n neud gwaith i'r ti, ac oedd cwpl o tradies i dod mewn weithio.
tradies gyd yn lyflu, it's fine, I'll give you a cup of tea. Ond mae cwbl ohonyn nhw wedi dweud pethau fel, sa'n meindio pobl bod yn hoyw, ond fi just ddim yn licio pobl camp. Mae fel... Yeah, it's not up to you. Mae hwnna'n insane. A hefyd ti'n dweud hwnna i person hoyw sy'n byw efo Oedd e'n girlfriend gweud ti. Yeah, fel outright homophobia o flaen fy wyneb, ac yn i just fel... Can I fire you? Sa'n go byw'r situation? Ond, y profiad o'n i'n sôn am mis yn ôl ar ben blwydd fi, o'n i'n chwilio am rhywle i fynd ar ôl cael bwyd gyda teulu fi, so just fi chwaer a 2 frawd am partneriad ni i gyd. So mae fi a partner fi yn straight passing, a o'n i fel, ti'n be, ewn i Mary's, yn pen blwydd fi, that's where I want to go. Oedden nhw fel, yeah, we'll go there, that's, yeah, whatever you want to do. Great, so athyn ni i Mary's, a nath y bouncer cymryd un look ar ni, a just mynd, we're bookings only. Oedd e'n nos Sadwn, a fel 9 gloch y nos. Yeah. Cyn i fel, mae'n really frustrating yn y ffordd yna bod cymuned fy hun ddim yn derbyn fi achos bod fi ddim yn stereotype. Ac i fod yn deg, mae'r bouncer yna falle ddim yn y gymuned, a falle bys y fe ddim yn gwybod. Os ti'n gweithio i Mary's... Yeah, ond dwi ddim, that's the issue. Mae lot o'r security guards yma, maen nhw'n gweithio i cwmni arall, a maen nhw jyst yn dod nhw mewn. Wel, dylen nhw cael ei briefio'n gall. Yeah, exactly. Fi jyst ddim yn meddwl bod esgus. Ond falle bod Mary's wedi briefio'r security guards i wneud hwnna, achos dyn nhw ddim moyn pobl syth yn safe spaces. So fi, ar y pwynt yna, o'n i fel, fair enough, I'm not going to argue my case, achos mae rhan fwyaf o'r grŵp yn syth. Ond, o'n i just bach fel, mae hwnna'n drist, really, i fi fel person hoyw. Mae'n definitely rhoi stredig os ti'n person hoyw a ti ddim yn cael mynd mewn. Achos bod ti ddim yn edrych yn digon hoyw. Achos, i fi fy hun, fi'n kind of yn yr in-between yna, ble fi'n I would say, yeah, straight passing generally, ond eto ddim yn super feminine na dim byd. Yeah. Loves me a suit. Loves me a coward. Me a fellow. Ond, so, ti'n kind of weith yn teimlo fel bod ti ddim yn digon... Ddim yn digon hoyw queer ar gyfer y byd yna, a wedyn ddim yn digon syth ac yn lyfr. 100%. Dyna, yeah. A mae'n just yn weird, achos os chi'n meddwl nôl cyn i fel pan oedd gay bars a pethau'n underground, os chi'n mynd i rhywle syth, ac chi'n dod ar draws yn hoyw, bys nhw ddim yn gadw chi mewn, a wedyn cut to, fi'n mynd i bar sy'n fod yn saff i person hoyw, and I wasn't let in. So oedd e just yn diddorol y brofiad, really. Yeah. Anyway, beth ti'n bod yn neud os dath yma? Siop Nadolig. Okay. Ond, ddim gwrs ti wedi cael hwn, Nadolig cynta gyda partner newydd. Newydd-ish, so fi a Rachel bod yn y gilydd fel 5 mis. Yeah. A pan mor hir ti a Sam di bod yn gilydd nawr? Just os 6 mis. Okay. So, o gwmpas yr un amser. So, fi wedi cael 5 blwydd yn ystod y cyfnod yna. Di Rach heb. So, mae hwn o'r tro cyntaf fi'n prynu rhywbeth fel... fi hefyd, fi wedi cael 5 blwydd, dwi Sam heb. Yeah. So... A maen nhw, wyt ti'n teimlo fel maen nhw wedi seto'r bar? Fel pan a Sam started 5 blwydd i, o'n i fel, oh my god, mae'r bar mor uchel. Oedd hwnna'n 30th ti hefyd, so hwnna'n fel... I'd teimlo 30th birthday yn fel dod yn uwch na Nadolig, for sure. Ydy. A hefyd, mae gyd amdano ti, so mae fe'n kind of fel... Well, that's the whole point of a 5 blwydd. Ond mae'n... mae'n wahanol pan mae'n dod at Nadolig. Ydych chi wedi... Trafod? Ydych chi wedi dweud wrth... Nath ni rhoi rhestr i'n gilydd, build budget... Yeah. Ni ddim di exactly wneud hwnna. Ni kind of di hint o lot, a ni kind of... Wel, oedd na pethau penodol oedden ni di dweud wrth yn gilydd bys ni moyn, a wedyn ni di rhoi fel digon o leeway i gael bits ychwanegol. Chi'n twa. Hwna'n neis. Yeah. Ni di bod yn trafod wneud fel gweithgaredd yn lle. Okay, experience. Ni'n gwybod exactly beth yw, to be honest. Achos, well, nath ni ddechrau off yn troi fel thema. Gwneud be? Thema. So ni fel, a doing thing, a fi eisiau creu rhywbeth. Oh, nice. Hwna beth fel homemade. Yeah. Oh, ma' hwnna'n cute. Oedden ni just fel, Amazon.com. Dyna thema ni. Ddim wedi gweud yn Rachel, fi'n mynd i wneud... Dwi ddim yn siarad Cymraeg, ond fi ddim yn gwybod beth i'n trio. Grando deall, fi'n gwybod. Mae wedi bod yn say something o Welsh. Super cute, by the way. Super cute. So, ond sa'n meddwl more advanced o hwnna. So, achos ni'n treulio nos oil Nadolig yn tŷ rieni fi. Okay.
Sydd yn cute. Cos fi ddim wedi gwneud hwn o'r blaen gyda partner. Partner, Na, fi heb. Oh my god. So at the right age of 32. A hefyd at the right age of 32, fi'n eitha siŵr, o'n i beth nhw'n stopio eleni, a bydd hwnna'n sioc. Mae mam a dad fi dal yn neud hosan i ni. Gan Sean Conn. Well, actually, dim mam a dad. Gan Sean Conn. Mae Sean Conn. Yeah. So, achos bod fi'n gwybod, odds on, bod fi'n mynd i ddeffro gyda i. Oh, I'm right i neud i ni. Fi eisiau neud i ni rich, so fi eisiau cael left out. Oes da hi hosan y barod, neu ti'n mynd i gael i ni hi? Lle? Fi eisiau mynd i wneud hwnna. Yeah, cute. O, mae hwnna'n cute. Os mas mae wedi bod yn teimlo'n really fel DIY itch, fi just moyn. So heddi, bore yma nes i gofyn Sam, fi eisiau neud rhywbeth fel, fi wedi bod yn edrych ar right move ar tai fi ddim yn mynd i brynu, just i fel, teimlo fel fi'n gallu fel dychmygu, be bys ni'n neud i'r tŷ yna. So i fel, please, mi'n gallu just neud rhywbeth fel, just peintio wal. I fel, yeah, go for it. Be ti'n mynd i beintio? Ti ddim yn hoffi... Be? Ti'n hoffi popeth bod yn really blind? Wel, na. Nath i bron yn cael heart attack pan nath i weld y stafell yma. Os chi jyst yn gwrando, byddwch chi ddim yn gwybod. Mae'n peach. Ond pan i'n gweud peach, mae'n fel... It's on the orange side of peach. Fi wedi bod yn ymladd gyda goleo hwn achos y peach. Fel mae'r undertones yn croen fi ar hyn o bryd. A mae jyst yn mod yn neis a gynnes. Fi wedi DIY o hwnna. Ond mae'na metal. No, mae'n lyflu. Honestly. Ti nath hwnna? Yeah. O, da iawn. So mae'na fel industrial scaffold boards. Fi'n DIY lesbian. Oed, a fi yn hefyd, ond fi fel softcore DIY lesbian. Yeah. Fi jyst yn licio neud fel y peintio a falle. Fi'n licio drill o tylle. I love a grip it. Os ti'n byw mewn new build, ti'n gwybod beth y grip it. Yeah. God's work. Fi'n breuddwyd fi yw cael ti un dydd be... I would die for a garage. See, I would die for a garage, ond wedyn bys ni'n converto fe mewn i rhywbeth arall. Achos pam ti just cael shed. Na, fi eisiau woodworking workshop yn y garage. A falle, un hanner, pottery. Ti mor gay. Yeah. Na, bys ni'n convertio'r garage mewn i mwy o fel gwaglau, just roi stuff. Yeah, sure, ond this is in a dream world. In a dream world, mae'r tŷ yn digon mawr. Mae'r garage yn fine. Mae'r garage ar gyfer fel... Okay, yeah. Fel outlet fi, ble fi'n gallu neud for bits bach credig. Ond fi gallu creu, fel, amazing. Like shelves really cool. Love. Yeah. Dreamy. Wow. By pawb yn impressed. Fi yn ywedig. Ywedig. Sure. So, Catja, pan nes i cerdded mewn heddi, oedd ti yn really nervous. Oedd ti'n iste fan hyn, actually, ar ffôn ti, just fel, dere mewn, o'n i'n nocio. Be oedd ti'n neud? O ti'n stres fi mas, achos o ti'n trio mynd â fi i ffwrdd o'r laptops, ffôns, popeth i at y producer ti. Yeah, sorry. Ac ni hefyd yn bach yn hwyr bore yma'n cyrraedd. Achos... Ie, wei hwyr, ti'n fod fan hyn gynt. Am 11 o'r gloch bore yma, a tocynna ar werth, ar gyfer Ewros! So fi yn absolutely buzzing off my tits yma. So, honestly, pan nathon ni qualifio, achos o'n ni wylio'r gêm... So rhan un, y gêm yng Nghaerdydd yn y qualifier yn erbyn y werth, ond yn y play-offs, nathon ni wylio hwnna gyda'n gilydd. A girlfriends ni, double day. Well, lesbian double day. Yeah, it was great. Oedd e'n greu, achos oedd hwnna'n dro, so oedd hwnna dal gobeith. Ond o'n i methu mynd i'r gêm yn y werth, cos ni methu cael yr amser na. Ac yn i'n gweithio. Yeah, exactly. So, pan nathon ni qualifio i fynd i'r Euros, o'n i yn llefen. Oh, the tea. Oh my god, o'n i mor emosiynol amdano fe. O'n i just fel, fi methu credu. Yeah. A o'n i just yn, pan o'n i'n fach, o'n i'n chwarae loads o board joys, o'n i'n chwarae yr stuff, ond o'n rhaid fi stopi chwarae, achos oedd dim, o'n i'n methu, oedd dim tîm. Ond oedd tîms i'r bechgyn i barhau, at a certain point, merched yn gofod stopi. A ti'n modd, dechrau chwarae bach mwy yn ysgol a stuff, ond oedd dim tîm merched pildroed, nath ni'n chwarae fel 2 match, cos oedd dim digon o ferched a unrhyw fath o ddiddordeb. O nawr. Fi yn buzzing. Mae'n mor excited. So nath fi a partner fi, nath ni bwco a wylen ni neithiwr hefyd. Do, fi di bwco rhyw fath o accommodation. So mae 6 ohono ni'n rhannu. Mae 6 o'n i'n mynd. Fi a girlfriend fi Rach, ti a girlfriend ti Sam, ffrind fi Branch. A ffrind fi Fern. O ni. So just load of gays.
Minis Ewros. Mae actually. Oh, more exciting. So, yeah, fi mor buzzing amdano fe. A, oh my gosh, bod rhaid i ni wneud podlediad allan yna. Ooh. Oh, mae hwnna'n really Pobl dda. Beibar A nawn ni to. ffindio... Ie, nawn ni cael pobl i ymuno mewn. Yeah, fi'n joio hwn, first episode ni, a ni fel, yn Ie, mis ni wedi cael- Gorffennaf, pan oedden ni dal yn gobeithio. Ail gyfres, mae'n siŵr. Oh, mae'n Gyfres yr siŵr, haf. mae'n Ie. siŵr. So, Oh, exciting. Ond mae'n pethau allai bod yn digwydd yn y byd pildroed yn does, yeah, lle so mae'n siarad am. fi'n dilyn pildroed merched yn eitha agos. Mae dy fi season ticket Cardiff City Women's. Woo. A mae gen fi'n cefnogi Chelsea. Yn y WSL a stuff. So fi'n kind of yn dilyn beth sy'n mynd mlaen gyda pildroed. Does dim lot o ddiddordeb dy fi mewn pildroed dynion. Fi'n dilyn Cymru y dynion. Ond o ran fel mas, na i wylio fe, ond fi ddim yn fel, dwi ddim yn rhan o fel schedule fi. Ti'n gwybod? Ond fi yn sort of gweld beth sy'n mynd mlaen yn byd pildroed dynion. A un peth sydd wedi bod yn mynd mlaen yn ddiweddar yw'r armbands. Pride. So mae gen nhw fel armbands enfys, fel y Pride flag, ar gyfer y capteiniaid. A mae hwn yn rhan o ymgyrch fel y rainbow lace ddod yn nhw o blaen. I just i drio creu bach mwy inclusivity. Achos ar hyn o bryd, does dim un chwaraewr pêl-droed yn y Premier League. Fi moyn gweud fel hyd yn oed yn y Championship chwaith, ond does neb allan. Wow. So, fel yn hoiw neu'n bai neu unrhyw beth. So, statistically, dy hwnna just ddim yn wir. Na. Dy fi just ddim yn Dwi bosib ddim. bod hwnna'n Na. wir. So, really, y gwir yw, ddim bod na ddim dynion hoiw Na, yn y lig, ond bod nhw bod ddim na yn ddim teimlo'n dynion hoiw sydd yn allan. teimlo fel bod nhw'n gallu bod allan. A mae hwnna'n broblem yn ddau hun, right? So, maen nhw wedi cael y armband yma, yr capteiniaid i wisgo. Ond mae lot ohonyn nhw wedi gwrthod wneud. Mae rai ohonyn nhw wedi sgwennu pethau fel I love Jesus ar peth nhw. So dim byd yn bod, a os ti'n caru Iesu, you do. Yeah. Like, mae yna digon o bobl hoiw sydd yn caru Iesu. Yeah. Ond sy'n ni yn dadle bod yna rhywbeth i ddarllen i mewn i pan dwi ddim wedi sgwennu hwn ar unrhyw captain's armband Pam arall. yr un yn y benodol. Pam yr un yn benodol. Yeah. Cos mae'n meddwl bod y ddau peth yn conflicting. Yeah. Fine. Okay. Fi, o'r farn, dyle neb wisgo rhywbeth os dyn nhw ddim eisiau gwisgo fe. Na. Dyle neb ffos o ti i wisgo unrhyw beth Pride os ti ddim yn teimlo fel bod e yn rhywbeth ti'n cefnogi, fine. Like, obviously, mae'n awfully dressed i ni. Yeah. Mae'n rubbish. Yeah. Teimlo fel bod ti ddim yn cael dy dderbyn, fel bod na ddim lle i ti mewn pêl-droed. Dyna pam, dos... A'r peth yw, oedd e ddim yn bodoli o'r blaen, yr armband yma'r Rainbow Laces, etc. Ond mae'n bodoli nawr, a so mae nawr mae hwn yn active cam i fynd yn erbyn hwnna. Yeah. Dwi ddim jyst yn cadw'n dawel, mae'n gwneud rhywbeth ar bwrpas. Yeah, ydy. Right? I ddweud neges. Yeah. Ydy. A nes i weld un take yn fe, a wish yn gallu cofio pwy oedd wedi gweud hwn, ond oedd e'n ddyn sort of canaloidish, fi'n meddwl falle oedd e arfer chwarae pêl-droed o'r blaen. Oedd na ddim unrhyw fath o indication yn y fideo bod e'n hoiw i hun, a dim byd, oedd e ddim yn sôn o fel bod e'n siarad o, tymod, man personol. Ond oedd e jyst yn dweud, yr un peth o fi'n dweud, really, dyle neb hala ti wisgo'r armband yna os ti ddim eisiau gwisgo fe. Ond, os ti ddim eisiau gwisgo rhywbeth sydd yn neud dim newid, a mae jyst yn dangos bach o gefnogaeth a trio creu rhywbeth mwy cynhwysiol ar gyfer dy gyd chwaraewyr di sydd bydd rhai ohonyn nhw yn hoiw. Yeah. Bydd rhai ohonyn nhw, pobl sydd wedi chwarae'r clwb yna, neu sydd yn mynd i. Yeah. Statistically. Yeah, yn sicr, yeah. Y pobl ti'n gweithio gyda, definitely. Bydd yna rai pobl hoiw yn gweithio ar y clwb yna. Os chi'n clwb mawr, gyda fel, tymod, Yeah. miloedd o bobl, canoedd miloedd o bobl yn gweithio i chi. Tîm y menywod sy'n rhan o'r clwb. Tîm y menywod sydd yn rhan o'r clwb. We all know that story. Definitely. Strong demographic. Neu'r cefnogwyr, of which oh my obviously gosh. mae'n cefnogwyr Yeah. hoiw. Os ti ddim eisiau gwisgo'r armband, fine, ond falle dyle ti ddim bod y captain. Na, dyle ti ddim. Ond ydy hwnna wedyn ar y pobl sydd yn neud y penderfyniad o pwy sy'n captain, achos fi wedi clywed yn amlwg wedyn, efo'r coach neu'r manager nath ddeud, oh well, he's entitled to his own views. Yeah, a fi'n totally cytuno. Yeah, ond wedyn... But if your views aren't inclusive... Yeah, a dyle'r captain adlewyrchu'r values yr clwb. 100%. So, mae hwnna'n hala fi ofyn, pobi. okay, well, beth yw values y clwb te? Yeah. Yeah,
Cytuno. Ydych chi'n glwb sydd eisiau croesawu cefnogwyr o bob cefndir, neu beidio? So, mae dyn ni grŵp o bobl, gymysg o bobl o'n fywyd ni, o ddau ohonyn ni. Yeah. Mae dyn ni exes. Mae dyn ni exes, ni'n ffrindiau gyda nhw, ddo. Mae dyn ni, wel... Obviously, otherwise bod nhw ddim yn rhoi nhw mewn. Mae Catrin yn ffrindiau gyda lot o exes. Mae hwn yn bod yn cygyfyd diwrnod arall, falle, ond fi'n gweld yn byd yn bod gyda fe. A hefyd, dyn nhw ddim yn fel exes mawr. Na. Mae nhw'n pobl fi wedi deito. Mae nhw'n pobl fi wedi cwrdd ar dating apps, falle cael bach o... A wedyn, ni'n ffrindiau. A dyna'r ffordd gorau i gwrdd y ffrindiau. Fi'n bod e. So mae'r grŵp yma, fi mynd i enw nhw, a nawr ni newid yr enw, ond ar hyn o bryd, fi'n mynd i gael nhw'n lesbians lleol, local lesbians ni. Lesbians lleol. Ie, ond dwi'n pob un o'n nhw ddim yn gay, mae dyn ni pobl bai. Ydy pob un nhw'n dda lleol. Oh, yeah. Yeah. Wel, ond maen nhw'n lesbians sydd yn lleol un calona. OK. Diolch. Yeah. A ni'n mynd i gofyn nhw cwestiwn pob wythnos. Yeah. Am unrhyw beth, gall fod am unrhyw beth. Ond yr wythnos yma, be dyn ni wedi gofyn nhw? Ni wedi gofyn iddyn nhw, gan so dyma'r penod cyntaf, ni wedi gofyn iddyn nhw i rannu beth oedd gay awakening nhw, yr crush cyntaf, neu y moment cyntaf yna nath hala nhw fynd, okay, beth o'n? Pynau mae hwnna'n rhywun fel for teledu neu ffilms neu bynnag neu falle'n bywyd go iawn spicy. Yeah. So, yeah, and they've delivered. They've delivered. So, yeah, dyma rhai o beth ydy ffrindiau ni ddweud. So, mae rai o ffrindiau ni siarad Cymraeg, rai nhw ddim fel yn bywyd go iawn. So, pwy nawn ni ddechrau gyda? E ddechrau efo Fern, so mae Fern yn ffrind gorau fi, ers o'n i'n 11 mlynedd oed, mae hi just beautiful human being. Mae hi'n lush, mae hi'n mor funny, mae hi'n mor sweetheart. funny. Yeah, ti'n barod? Ydw, okay. Go. Fern. Hello, Cat times 2. What a question. My gay awakening, and don't laugh, it's probably quite similar to a lot of people's, would be probably Skins with Emily and Naomi. Yeah. I remember watching it around the time, I think, that I came out and rewatching that scene of them in the woods over and over again, which is quite sad, really. And then trying to then find it on YouTube and then skip into that scene and thinking, shit, I think I'm gay. Cute! Oh, shit. I think I'm gay. Ti'n gwybod beth sy'n ffynnu, ddo? Achos fi'n gallu sywiniaethu gyda hwnna. Fi'n cofio mynd lan loft a gwylio mynd ar YouTube a just gwylio y scenes gyda nhw'n dwy ynddo fe. O'n i'n genuinely dal ddim yn meddwl bod hwnna'n unrhyw fath indication o'n rhywbeth. O'n i'n slow on the uptake. Oh my god, o'n i'n way slow. Fi'n cofio, ar y pwynt yma, fi'n meddwl, o'n i heb sylweddoli, falle, ond fi'n meddwl into the second season of their relationship, o'n i wedi dechrau gweld merch, mae fel super secret relationship. A oedden ni arfer cymharu'n gilydd i nhw, achos oedd hi'n tal, oedd y merch yn dal, oedd all of this stuff, ac ni'n, ac sy'n hilarious, achos mae'r merch yna'n yn y group chat efo ni, she's a local lesbian. A pan nath yn danfon y neges yma, nath hi neges o fi ar wahân, bod fel, oh my god. Achos y peth gyda ni'n meddwl, fel, Ond achos mae pethau'n teimlo mor ddwys ar yr amser yna, pan chi'r oedran yna anyway. Oh my god, A chi'n trio fel meddwl, oh my god, beth yw hwn? A wedyn chi'n gweld perthynas really dwys. Chos mae Skins fel rhaglen yn full on. Quite intense iawn. Fi'n meddwl, o be fi'n cofio, oh my god, fi eisiau gwylio hwn nôl. Dylen ni wylio hwn nôl a dweud rhoi ymateb ni. Ond o be fi'n cofio, oedd yn, bod Skins yn eitha fel crazy out there, fel, fi'n cofio meddwl, mae hwn yn believable. Rhwng y ddwy yma. O, probably pob perthynas. Actually, ti'n cofio, nath nhw'n wneud penod wedyn, oedd fel 10 mlynedd yn ddiweddarach neu rhywbeth, neu 5 mlynedd yn ddiweddarach. Nath nhw'n wneud episode o Skins oedd fel hwnna. A'r unig... fi yn cofio. Spoiler alert, yr unig rhai o'r cyplau oedd dal gyda'i gilydd, oedd nhw. A fi'n cofio gwrando rhywbeth gyda'r cynnyrchwyr neu rhywbeth ar y pryd, oedd yn gweud,
dyna, nhw oedd yr unig cwpl oedd yn neud synwyr i dal fod gyda'i gilydd. Achos oedd cariad nhw mor gryf. Just di-dwyll a just is what it is. Oh, cute. Okay, right, pwy nesa? Molly? Molly, let me do Molly. So mae Molly Palmer, DJ, mae bron ddim angen cyflwyniad. Mae hi'n lyflu. DJ Palmer Violet. DJ Palmer Violet. I roi shout-out go iawn. Hefyd, love Palmer Violets, y sweets. Maen nhw'n blasu bron fel Sebon, a fi'n licio fe. So fi'n meddwl? Ie, mae rai pobl yn cysau nhw. Fi'n go hoffi nhw. Yr aisle yn Tesco lle mae'r fel laundry wash a pethau. fi eisiau fel bitter smell yna. A mae hwn, Palmer Violets, i fi yw'r gwynt yna. Okay. Anyway, dyma Molly. Not Spon. Na, ond os chi moyn. Totally. As if mae pobl sy'n rhedeg Palmer Violet yn gwylio. Right. Ond mae DJ Palmer Violet yn gobeithio yn. Okay, shout out Molly. Right, dyma beth oedd gan Molly i ddweud. Hey girlies, so's dwi allan o anadl fi mas am hot girl walk. Felly, here we go. So, gay awakening / bisexual awakening fi oedd pan o'n i'n blentyn yn watcho Pirates of the Caribbean. So, o'n i'n really fancio Orlando Bloom. Ond wedyn ni, o'n i'n ffindo'n hunain yn teimladau tuag at Keira Knightley. Hefyd, so, pan maen nhw'n gweud bisexual panic, I mean it. Like, o'n i'n panico. I was stressed. O'n i ddim yn gwybod beth oedd yn mynd ymlaen. A wedyn ni, nes I watcho yr ail Scooby-Doo. A wedyn dath Linda Cardellini lawr y grisiau fel Hot Velma. Yn y siwtor yn yna. Girlies, it was a done deal. Well, she said. It's okay. I like the girlies. And I like the guys. Yay. So bit funny, achos nes I wylio, fi wedi dechrau gwylio rhywbeth ar Netflix, a fi'n meddwl dos ti wylio fe gyda Velma. Beth No Good Deed. A nag yw Shane o the Elwood. So ma nhw... Okay, this is an audio medium, so ti angen dweud beth ti'n neud. Oh, so ma nhw'n cysanu. Okay, cysanu. Pam gwely. I don't know. Yeah. Ond dim byd to what crazy. It's like PG-13. Okay. Ond gwylio fe. Velma. Ddim quite Keira Knightley fi. Mae hi'n rhoi gormod o straight girl vibes. I know that's hilarious, because fel... Although, Bender like Beckham. So do I. Bender like Beckham. Hi oedd hi'n rage hefyd. Oh, okay. Yeah. Big into Fine. Keira Knightley. Oh, cute. A thi fel, pam ydw i'n cadw gwylio Bender like Beckham? Fi'n cadw gwylio Bender. Dyna pam ti yn gwisgo tracksuit ac yn chwarae pêl-droed is all for rage. Yeah, right? O'n i definitely ddim yn gwisgo tracksuit to chwarae pêl-droed cyn cael rage. 100%. This is brand new. Haven't been doing it since I was 4. This is just for you, right? Can you imagine? Mae rhai pobl yn neud hwnna ddo, yn dydyn nhw? Maen nhw'n really teilwr a personoliaeth nhw yn dibynnu ar pwy maen nhw gyda. Diddorol. A'r merge, the urge to merge. Ond nath hwnna ddigwydd I ni o fewn. Sorry, athyn ni'n really Kath and Kim fyna. Ti'n gwylio Kath and Kim? The urge to merge. Ti'n gwylio hwnna? Fi actually heb. Really good. Anyway, urge to merge, nath hwnna ddigwydd I ni. Wel, nath ni symud mewn yma gyda nhw fel Davies. Ond fel pan ti'n sort of blendio. Mewn I un, sydd yn hilarious hefyd, achos mae pobl yn meddwl bod fi a Sam yn twins. Which fi'n meddwl sy'n crazy, cos chi'n edrych dim byd tebyg i'ch gilydd. Ni'n debyg fel... She's about a foot taller than you for starters. Oh my god. Twins. Ond paid yn hwnna, achos mae Heath bach yn fel sensitive am taldra hi. So ond mae hi'n stunning. Ond mae hi'n beautiful, mae hi'n model. Legs for days. I know. Ond mae personoliaeth yn debyg, achos fi'n meddwl, ni'n siarad am hwn yn debyg, a fi eisiau gwybod am TRH. Fi'n meddwl achos ni'n rhan blwyddyn ysgol, nath hi fynd i'r ysgol yn y Bontfaen, a nes I tyfu fyny yn y Bontfaen, a o'n i'n nabod loads o bobl, oedd hi'n nabod yn ysgol, beth yn nabod hi. Dyn ni dau wedi colli rhiant yn ein 20s, yn ein 20s gynnar. Fi just ddim yn, falle mae fel, just rhywbeth am bywyd ni sydd mor in sync. A dyna pam dyn ni gyda'r un values, dyn ni'r un pop cultural references, achos ni mor fel yr un, ni wedi byw yr un bywyd bron. Mewn ffordd, dim yn hollol, achos fi'n dod o privilege, dwi hi ddim, etc. Ond, so wyt ti'n teimlo'r un fath am reit, os yna fel similarities yna? Mae dyn ni bywydau really gwahanol iawn yn
ar hwnna blwydd. Mae'n eitha lot. Mae dyn ni ddiddordebau yn gyffredin, ond fi'n really mewn i fel pop culture references fi a stuff fel hynna. Mae gan Rach ADHD. Okay. A mae hi'n stryglo i eistedd lawr, frankly. Mae hi wastad fel, mae hi mor actif yn dyw hi. Mae'n edrych marathon cynteisio. Mae hi'n rhan o 2 running club. Mae hi'n rhedeg, clwb rhedeg. So os chi yn LGBTQ+ ac yn byw yn Bristol ac eisiau rhedeg, at Bristol Queer Run Club. Hwnnw'n gweithawgar iawn. Fi di rhedeg yn weithio, oh my god, mae'n anodd. Ydy e? Oh god. Dwi'n ddim yn anodd, mae'n anodd i fi, fi ddim yn ffeitio ar y funud. Fi'n rhedeg o gwbl. Fi'n weightlifting gal, sa'n lico rhedeg. Oh, nice. Fi'n mynd i gym ar ôl hwn, actually. Okay, down. Sorry, carry on. Humble brag. Well, os... No one asked. Be ti'n neud? Is that ask ti, Siadi? Gweithio. So, yeah... Mae dyn ni lot o ddiddordebau yn gyffredin, ond ni'n wahanol hefyd, so mae'n neis, cos ni'n gallu fel... Fi'n ffeindio hwnna'n really nice, actually. Ni'n cael lli cyflwyno'n gilydd i gwahanol agweddau bywyd ni, so ddim really nice. A ni hefyd ddim yn byw yn yr un lle. Na, exactly. So mae hwnna'n really hwyl, achos mae hi'n byw yn Bristol ar hyn o bryd, fi'n byw yn Nghaerdydd. Mae'n really nice sort of cael like little personal tour guide, a ni'n really hoffi bwyd. Y ddwy ohona ni'n really hoffi fel bwyta Ni'n really hoffi mynd allan i fwyta. A fwyta mas. Fi'n mynd yn mor embarrassed. Couldn't possibly comment. Well, so, ni'n hoffi mynd allan i fwyta, a mae hi'n chef amazing. So, fi'n really hoffi bod gyda rhywun sy'n gallu dysgu lot i fi. A fi'n teimlo fel fi'n dysgu loads ganddi hi am... Ydy fel mynd ar fel mini gwyliau pob tro ti'n mynd i Bristol, achos ti fel... Fi'n gael o holiday home fi. Second o, Derry Nolly, cancel tax that bitch. So ni'n... Mae'n sgwrs ar hyn o bryd am tyma pryd i symud mewn gyda'n gilydd. A mae'n anodd, cos mae'n fel fi really eisiau, fi'n meddwl bod fe'n lush, ond ar y llaw arall fi fel... Fi'n really joio'r phase yma, fi ddim yn dibyw gyda nhw'n blaen. So fi actually ddim di bod fel mewn that many perthnasau, neu mae rai fi wedi bod mewn i gyd i bod yn long distance. Yeah. So fi'n eitha annibynnol. Fi'n, I suppose, like, hoffi... Ddim bod fi'n, fel fi'n... Ddim yn meindio cael pobl yn space fi, fi ddim yn fel possessive dros space fi. Ond, So, Wythnos nesaf, be ni'n neud? Wythnos nesaf, mae'n Nadolig rownd y gorff now. Oh my god, yeah. Okay, so nawn ni recordio penod fel extra spesh. Extra spesh. Penod 2, extra spesh. Extra spesh, straight in. Na i cael anreg bach i ti. Dwi'n ni'n neud bach o anreg. Okay. Yeah, dwi'n ni'n cael anreg i'n gilydd. Falle bach o fwyd. Lovely. Bach o music. Wel, na, ni methu chwarae music. Ar ôl, cyn ac ar ôl. Yeah. Okay, bach o festive. Make the Yuletide gay, fel petai. Fel petai. Anyway, ni wedi bod yn Catrin a Catrin. A dyma, pob look, babe. Diolch.